Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Vice President wa dziko lino la Malawi Dr. Michael Biswick Usi lero lino pamene anayitanisa azimayi 300 a chigawo chakumwera ku nyumba kwake ku Lilongwe kumene amakhala, ndipo iyeyo anayitanisa azimayi Achipani cha UTM ndipo amafuna akayankhule ndi azimayiwa. Ndipo mwina mutha kudabwa kuti kodi nkhani zimene mukuzimva kuti Michael Usi wayankhula kapena kuti wadandaula kapena kuti wang'alulaso ena mwa atsogoleri akuluakulu achipanichi ndi zoona kapena zaboza. Koma nkhanizi ndithu zachitikadi lero pamene Vice President Michael Usi anayitanisa azimayi a chipani cha UTM kuti akawayankhule lero lino pa 20 Oktoba 2024 mu mzinda wa Lilongwe ku nyumba yake imene amakhala, nyumba imene ya Vice President. Ndipo Michael Usi wayankhula zinthu zambiri, koma tatiyeni tionere ena mwa mavidiyo amene ajambulidwa zimene wayankhula Michael Usi lero lino pa 20 Oktoba 2024. Malamulo singachitike pansi pa inezi. Posasata malamulo ndikudyesa mwana poison. Chipani ichichi ndi cha malamulo. Kuphwanya malamulo ndi uchilima umenewo? Olo achilima alipo mamba kuti pang'ono apita kunja ni ku press conference, pang'ono press conference, pang'ono press conference. Achilima nabe kukamwa zinazi ndikukuuzani nthawi zina kumakhala ngati munthu opusa usali opusa. Ine kusayankha sikuti sindingayankhe, ineyo kusayankha sindingayankhe, koma ndimadziwa kuti ndikusogolera anthu ambiri. Ndikayamba kuyaluka anthu tusandipasa ulemu, ndikuona ndimangoti Ambuye Mulungu amenenso ndi ana anu akhululukireni. Pali ma speech ambiri amene Vice President wa dziko lino komanso President amene padakali pano ali wa chipani cha UTM Michael Usi ayankhula lero. Mukhale pompo, koma timangofuna tiyankhule ziwiri zitatu. Makamaka Michael Usi akuyankhula kuti chilima sanali oyankhulisa koma adali ndi pakamwa, ndipo samangopita ku press conference kumangokayankhula zina zilizonse kapena kuti kumangokapanga address ma issue amene ali nawo. Zimene akupanga lifa kuzimene a Patricia Kaliati anachita mophatikizana ndi zipani zina za DPP. So zimene zisizobisaso yayi, komano a Michael Usi akuzuzula mchitidwe wa Mai Patricia Kaliati amene ali General Secretary padakali pano wa chipani cha UTM kuti asamango yankhula china chilichonse, mwina zina azizimezera malovu. Anayankhulaso izi takhala ndipompo ndipo mumvesere china chilichonse chimene ayankhula lero a Michael Usi mu mzinda wa Lilongwe. Tamverani sonizi. Zajiona ini anu akugendedwa akamabwera kuti zajione mwene kuti kuphwanya malamulo a munthu wacho wa mziko. Wina akakuza ndikuna kuti musavale makaka kupita kwa Usi, musavale makaka kumene kuntu kulakwisa ndifute zambiri zabalidwa apa zina zidagula ndi so pano zina mwagula nokha munthu wagula zovala wekha ukudya zako ulibe mulandu. Wina akachoke huko akuuze iweyo munthu wamkulu ulindi anako ulindi mamuna ako akuze iwe usanapite huko zovala zokulia ndiye mutha kumva mene anayankhuliraso statement meneyo a Michael Usi akufotokoza kuti akuluakulu ena akuchipani cha UTM akumawalesa azimayi
Achipani chimenechi kuti asamapite ku misonkhano kapena kuti asamayende limodzi ndi amayiko usi mpaka akumawavulitsa makaka achipani cha UTM. So zimenezi amayiko usi ngati mtsogoleri wa chipani cha UTM padakali pano akuzuzulaso atsogoleri amenewa chipani chawo chimenechi. Ndipo padakali pano titha kunena kuti ndithu kusamvana kulipo ngakhale mbuyomu amakana akafusidwa komano ava abwera poyera ndipo akuulula kuti uku ndi zimene akumachita enawa ukuso zikumakhala motere. Ndiye takhani pompo mumvesereso statement ina iyi imene Mike Usi amene ali vice president wa dziko lino komanso president wa chipani cha UTM anayankhula lero lino zimene mwinanso zipereka mafunso kwa anthu ambiri. So tamverani zimenezi. Kumaka opyonda akulu achipani ati avulidwa amenyedwa akusoma magazi akamasakira ineyo kapena kuzabwino kuuze ni kuti pamukaka marenga buku la Tesalonika wachiwiri chapter 3 kuyambira verse 6 chapter 15 akunena kuti iyi inuyo muzipatule kwa anthu amene safuna kuyenda mosata malamulo. Muzipatule nokha pakuti paliponse pali malamulo ake. Amene safuna kupanga malamulo muzipatule nokha, koma mwadzudzule. Musazuzule ngati adani anu, mwadzudzule ngati abale anu. Chifukwa chake ine ndikuti abale anga amene akupanga zinthu zokusawiruzika muopeni musiyani zimenezi. Mike Usi anayankhulaso kapena kuti anadandaula makamaka azimayiwa akuti akumaopsezedwa kuti atulusidwa magazi. Zimenezi ndithu zikuchitika ku chipani cha UTM, chipani chimene ali umozi chifukwa chipanichi pali united. Uja ndi united ndithu, United Transformation Movement. So chipani chokuti chili united komano akumaopsezana okhaokha. So vice president amenenso ali president wa chipanichi wazuzula khalidwe ngati limenelo. Atatha kuyankhula zimenezo anayankhulaso statement ina imene ili yokuti mukhale nayo chidwi kuti zimenezi ndithu zikuchitikadi mu UTM. Kodi ndi zikuchitikiranji? Takhalani pompo mumvereso ka statement kameneka. Musavale makaka kupita kwa ausi, musavale makaka kumene kundu kulakwisa. Ndifunse sambiri zabalidwa apa zina zidagula ndini so pano zina mwagula nokha. Munthu mwagula zovala wekha, ukudya zako ulibe mulandu. Wina akachoke huko akuuze iweyo munthu wankulu uli ndi anako uli ndi mamuna wako akuuze iwe usamapite huku. Zovala zokugulia ndiye zakudyazo zokugulia ndiye. Chikakhale tumgalo wa Bible nimanga na maina ake anauzidwa kuti avulidwa amenyedwa kuli ndi ati daima anaitanidwa pagulu kumaka opyonda akulu achipani ati avulidwa amenyedwa akusema magazi. Menemo ndi mmene zilili ku chipani cha UTM. Ndipo Zodiac idalemba nkhani imene akuti mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Mike Usi wachenjeza kuti salekerera mchitidwe ophwanya malamulo a chipani pomwe UTM izichititsa msonkhano wake waukulu pa 17 mwezi wa Mawa. Ausi azuzulaso atsogoleri ena a chipanichi omwe akuti akumaopseza otsatira a chipanichi kuti asamapezeke ku misonkhano yomwe mtsogoleriyu akumachititsa, ponena kuti kotero ndi kuphwanya malamulo komanso ufulu wa anthuwa. Dr. Usi omwe akulankhula kwa amayi otsatira chipanichi kuchoka ku chigawo chakumwera. So imeneyo ndi story imene inalemba Zodiac. Story inanso ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Mike Usi wati palibe umboni woti komiti yayikulu ya chipanichi inakambirana mgwirizano
zoti opikisana pa udindo wa president wa chipanichi ku msonkhano waukulu wa chipanichi azilipira 20 million kwacha. Dr. Usi ati iwo aonesesa kuti ndondomeko zonse zoyenera malingana ndi malamulo oyendesera chipanichi zasatiridwa pomwe chipanichi chichitisa msonkhano wake waukulu osankha adindo mwezi wa Novemba uno. Iwo ati chilichonse chomwe sichikusata malamulo a chipanichi sachilola. So zimenezi ndi zimene ayankhula a Michael Usi, akuti akusemphana ndithu ndi maganizo amene atsogoleri ena aku chipani chomwecho apereka. Makamaka izi zikuza kusatira mafi amene chipanichi chidalengeza kuti ngati ukufuna upange nawo competition kapena kuti upange nawo upikisane nawo pa position imene ulipire ndalama zoterozo. For example, pa mtsogoleri umene uli president, pa mpando wawo president ukuyenera munthu ukhale ndi 20 million. Ngati ulibe 20 million iwala zokuti uzakhala mtsogoleri wa chipani cha UTM. Ndipo Michael Usi amene ali mtsogoleri wa chipani padakali pano zimenezi akanisisa, akuti iwo sakuziziwa. Ndipo komiti imene iso akudabwa kuti kodi zinachitika kuti mpaka na anthu mpaka na ndikupanga da agreement kuti zikhale chonchi, iwo khala president wa chipanichi osaziziwa. Koma pamapeto pake apereka ndithu lonjezo kuti ayesesa iwo ngati president wa chipanichi kuti zinthu zimenezi zisakhale choncho, pakuti wina aliyense ali ndi ufulu ochita nawo masankho pa mpando umene akufuna posakweza ndalama kufika mulingo umene unapangidwa announce. So zimenezi ndi zimene ayankhula a Michael Usi lero lino mu mzinda wa Lilongwe, ku nyumba ya wachiwiri kwa president wa dziko lino kumene anayitanisa azimayi kuti akacheze nawo. Mutha kuika makomenti anu kuti sonanu timve kuti kodi nkhaniyi mukuyimva motani, ndipo ku chipani chimenechi cha UTM mmene zilili pano chisogolo chake no kumati chani, pakuti zikuoneka kuti atsogoleri akukulirana mtima. Ndipo inuyo tayikani maganizo anu timve kuti kodi anthu inunso mukuganizapo motani.